तशरीफ रखिए। मैंने कहा आपने कल उसमें इनका नाम नहीं लिखा हुआ, कमर साहब का, इंतज़ामी तक़सीमात में। वो है बयान की टीम में शामिल है। तो मुझे दोबारा दिखाएं ना, आज देखेंगे। रुकू और नई तिलावत है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुम फ़िअतन फ़स्बुतू वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून। वातिउल्लाह व रसूलहू वला तनाज़ऊ फतफ़शलू वतज़हब रिहुकुम वस्बिरू इन्नल्लाह मअस्साबिरीन। वला तकूनू कल्लज़ीना ख़रजू मिन दियारिहिम बतरन व रिआअन नास व यसुद्दूना अन सबीलिल्लाहि वल्लाहु बिमा यअमलून मुहीत। वइज़ ज़य्यन लहुमुश शैतानु अअमालहुम वक़ाल ला गालिब लकुमुल यौम मिनन नास व इन्नी जाइलुन लकुम फलम्मा तराअतिल फ़िअतानि नकसा अला अक़बैहि वक़ाल इन्नी बरीउम मिनकुम इन्नी अरा मा ला तरौन इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह वल्लाहु शदीदुल इक़ाब। इज़ यक़ूलुल मुनाफ़िक़ून वल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन ग़र्र हाउलाइ दीनुहुम वमन यतवक्कल अलल्लाहि फ़इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। वलौ तरा इज़ यतवफ़्फ़ल कफ़रुल मलाइकतु यज़रिबून वुजूहहुम व अदबारहुम वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक़ ज़ालिका बिमा क़द्दमत ऐदीकुम व अन्नल्लाह लैसा बिज़्ज़ल्लामिल लिल अबीद। कदाबि आले फ़िरऔन वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम कफ़रू बिआयातिल्लाहि फ़अख़ज़हुमुल्लाहु बिज़ुनूबिहिम इन्नल्लाह क़विय्युन शदीदुल इक़ाब। ज़ालिका बिअन्नल्लाह लम यकुन मुग़य्यिरन निअमतन अनअमहा अला क़ौमिन हत्ता युग़य्यिरू मा बिअन्फुसिहिम व अन्नल्लाह समीउन अलीम। कदाबि आले फ़िरऔन वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम कज़्ज़बू बिआयाति रब्बिहिम फ़अहलकनाहुम बिज़ुनूबिहिम व अग़रक़ना आला फ़िरऔन व कुल्लुन कानू ज़ालिमीन। इन्न शर्रद्दवाब्बि इंदल्लाहि अल्लज़ीना कफ़रू फ़हुम ला युमिनून अल्लज़ीना आहदत मिनहुम थुम्मा यनक़ुज़ूना अहदहुम फ़ी कुल्लि मर्रतिन वहुम ला यत्तक़ून। फ़इम्मा तस्क़फ़न्नहुम फ़िल हर्बि फ़शर्रिद बिहिम मन ख़ल्फ़हुम लअल्लहुम यज़क्करून। वइम्मा तख़ाफ़न्न मिन क़ौमिन ख़ियानतन फ़अंबिज़ इलैहिम अला सवाअ इन्नल्लाह ला युहिब्बुल ख़ाइनीन। वला यहसबन्नल्लज़ीना कफ़रू सबक़ू इन्नहुम ला युअजिज़ून। वअइद्दू लहुम मस्तताअतुम मिन क़ुव्वतिन व मिन रिबातिल ख़ैल तुरहिबून बिही अदुव्वल्लाहि व अदुव्वकुम व आख़रीन मिन दूनिहिम ला तअलमूनहुम अल्लाहु यअलमुहुम
وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يُوَفَّى إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ وَإِنْ جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَإِنْ يُرِيدُوا أَنْ يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ حَسْبُكَ اللَّهُ وَمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ Ya eyyühellezine amenu, ey logo jo iman laye. Ey inananlar, İza lakitum fi'eten, herhangi bir orduyla karşı karşıya geldiğiniz zaman fes'abutu, bir orduyla karşılaştığınızda fes'butu vezkurullaha kesiran leallekum tüflihun. Allah-u Teala'yı çok anın ki başarıya ulaşasınız. Orduyla karşılaştığınızda direnin. Huzur, eğer savaşta Allah-u Teala'yı hatırlarsanız bu ayaklarınızı sağlamlaştırır. Burada unutmayınız ki ayaklarınız sağlam başlar. 2. bölümünde ise diyor huzur. Siz nasıl adımlarınızı sağlamlaştırırsınız? Ancak Allah-u Teala'yı çok hatırlarsanız başarılı olacaksınız bunun sonucu olarak da. Ve atiyullahu ve resuluhi, Allah ve peygamberine itaat edin. Ve la tenazau, kendi aranızda ihtilaf çıkartmayın. Fetefşelu, yoksa cesaretinizi kaybedersiniz. Esas gerçekte bunun anlamı ayağınız kayması demektir. Yani ayakta kaldığınız bir yerden kayıp düşersiniz demektir. Ve tam bunun tersi, fesbutunun tersi fatafşaludur. Eğer aranızda savaşırsanız kendi kendinize, o zaman zayıflarsınız ve kendi yerinizden düşersiniz. Ve teshade rihukum, gücünüzü kaybedersiniz, sarsılırsınız. Fesbiru, böylece sebat gösterin. İnnallaha me'as-sabirin, Allah-u Teala sabredenlerle veya kararlı olanlarla beraberdir. Burada konu savaştır diyor huzur. Ve savaş esnasında insanlar birbirleriyle savaşmazlar, birbirlerine karşı problem yaratmazlar. Bu savaş esnasında mümkün değildir. Birbirlerine zarar verme amaç değildir. Burada kalıcı bir talimat vardır. Bunun sonucu savaş esnasında zararı önleyecektir. Eğer Allah-u Teala'ya ve peygamberine inanırsanız tek bir beden haline gelirseniz ve birbirinizle problemler yaratmazsanız, birbirleriyle problem yaratan milletler başka milletleri etkilemezler. İyi kaliteleri olanlar barış anında iyi kaliteleri edinirseniz bu savaş esnasında, savaş zamanında size yardım eder. Bu kalıcı talimatların sonucu sabit olur ve başarılı olursunuz. Buradaki savaş, bir kişi size yanlış yaptığında o zaman
kararlı olunuz ve diğer anlamı değerlere bağlı kalınız. Diğer ise yine kendi adımlarınızda sağlam olun. Eğer büyük bir savaş varsa bile o zaman kendi adımlarınızda sağlam olunuz ve sırtınızı onlara göstermeyiniz, sırtınızı dönmeyiniz. İnnallâhe ma'as sabirin, hiç şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Ve la tekûnû kellezîne haracu. Evlerinden kasılıp kurularak, yiğitlik taslayarak ve halka gösteriş yaparak çıkan, badaran hava atarak ve gösteriş yaparak min diyarihim betaram ve riyaen nasi ve yesuddune an sebilillah, Allah yolundan alıkoyanlar gibi sakın olmayın. Allah-u Teala'nın yolundan insanları alıkoyanların karakterleri de böyledir. Bir tarafta insanlar Allah-u Teala'nın yolunda savaşırlar, diğerleri ise başka insanları yoldan alıkoyarlar. Bu kaliteler gururlu, kibirli olanlar ve hava atanlar gösteriş için yaparlar. Sadece gösteriş yapmak için bunu yaparlar. Çünkü burada Urdu, Pencabi, Agarfu, burada gösteriş yaparlar anlamı vardır. Vallahi bima ya'melûne muhit. Allah böyle kimselerin yaptıklarını yok etmeye kararlıdır. Allah-u Teala muhit demek, bima demek, ne yapıyorlarsa Allah-u Teala bütün bunları bilmektedir, her şeyi görmektedir, her şeyden haberdardır demektir. Ve iz zeyyene lehum şeytanu, hani şeytan onlara yaptıklarını hoş gösterip amalahum ve kâle la, onların amellerini onlara iyi göstermişti. Zeyyena kelimesi tek kelimedir, tekildir diyor huzur. Bu tek kelime tekil olarak kullanılmıştır. Obje ise çoğul olarak alınmıştır. Eğer obje, subject tek ise ve obje çoğul ise o zaman tercümesi bile çoğul olur. Biz burada hani şeytan onların yaptıklarını onlara hoş göstermişti. Şeytan konudur, amaluhum ise objektir. Ve kâle la gâlibe lekumul yevme minen nâsi. Bugün insanlardan hiç kimse size üstün gelemez. Ve inni ce'arul lekum, bense arkanızdayım. Felemma tara'atil fi'atani, iki ordu karşı karşıya gelince nakasa ala akibeyhi, gerisin geriye kaçtı. Ve kâle inni beri'un minkum, ve sizinle hiçbir alakam yoktur. İnni beri'un minkum, inni ara ma la teravne inni ehafullah, sizin görmediğinizi ben görüyorum. Vallahu şedidül ikab, ben Allah'tan korkarım, Allah'ın azabı pek şiddetli olur demişti. Bu olay nedir diyor huzur? Burada neden bahsedilmektedir? Müfessirler Suraka bin Malik'in şeytan olduğunu ve Mekke insanlarını kışkırttığını ve git Müslümanlara saldır ve ben sizinle beraberim demişti. Ve ben bütün yolda sizi destekleyeceğim. Bu düşmanlarla birleştiklerinde bu olay müfessirlere göre
Böyle söylenmiştir. Fakat bunun doğru olduğunu zannetmiyorum diyor huzur. Süraka bin Malik Coş'un Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in peşine düşen kişiydi ve açgözlü bir kişiydi ve atını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i yakalamak üzere topuklamıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yaklaştığında atının ayakları kuma gömülmüştü ve o zaman ok atarak bir kura çekmişti ve oku kendisine aleyhine çalışmıştı ve tekrar ikinci kere ok attığında açgözlü olduğundan dolayı üçüncü kere atının ayakları kuma yerleşmişti ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e o kadar yaklaşmıştı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Kur'an okuduğunu duyuyordu. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman geriye bakmıyordu veya korkulu değildi veya huzursuz değildi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu son derece huzursuz olmuştu ve geriye bakarak korkuyordu. O anda kendisini tanıtarak ben onlara arkadaşlık ve barış için barış gönderiyorum. O kendi kurasından korkmuştu ve ayağa kalkarak onlara barış göndermişti ve onların yanına gitmişti ve onlara ben sizi öldürmek amacıyla sizi yakalamaktayım. Şimdi ben bu düşünceyi bırakarak geriye dönmek istiyorum. Fakat inanıyorum ki sizler bir şeyler olacağınıza inanıyorum. Eğer siz hiç bir öneminiz olmasaydı bu benim başıma gelmezdi. Siz bana barış garantisi veriniz. Bu olaydan diyor huzur, biz bilmekteyiz ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın kölelerinden birisi mağarada saklanırlarken o kendisi yiyecek getirecekti ve onlarla ileriye giderek onlarla belli bir zamanda buluşacaklardı. İşte bu olay Süreka bin Malik'in olayında onlar mağaradan çıktıktan sonra mağara olayından sonra olmuştu. Bütün insanlar geriye gitmelerine rağmen o kendi kabilesinden deniz kenarında birileri gidiyor diye görmüştü ve belki de bu Muhammed olabilir diyordu kendi kendine. Fakat sessizce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i yakalamak için gitmişti ve Resul-i Ekrem kendi hanımına Süreka bin Malik sessizce hanımına söyleyerek bu atını almıştı ve üçüncü bir kişi de olduğu söyleniyor ve Hazreti Ebu Bekir o Sıddık'ın kölesiydi ve onlara yiyecek getiren kişiydi. İşte bu kişi o nasıl ata bineceğini biliyordu. Onun ismi Amir bin Fahida idi. Ve o ata binme olayını biliyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona Süraka bin Malik'e barış getir diyordu. Döndüğünde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırarak nasıl İran krallığının bilezikleri senin koluna geçirildiğinde ne yapacaksın dediğinde çok hayret etmişti. Ben nasıl İran krallığının bileziklerini takarım? Siz İran'ın krallığından mı bahsediyorsunuz? Bu bilezikler benim elimde mi olacak? Kişi, bu deneyden geçen kişi, ben inanmıyorum ki ben bütün bunları kendi gözleriyle görmüş olsun. Bu önceden verilen bir haberin İran kralından, Kısra'dan alınacağının bilgisi olmalıdır ve bu Mekkeli insanları Müslümanlara saldırmak için kışkırtmıştı. Mekke'de hiçbir statüsü yoktu. Mekke'nin liderlerinden birisi değildi. Burada bize bu ilişkiyi anlatan hata yapmış olabilir. Çünkü bu olay burada uygulamaz. Şeytan güçlüdür ve belki de o
Araplardan veya Mekkeli liderlerden birisidir. Fakat Müslüman ordusunu gördüğünde korktu ve sırtını dönüp kaçtı. İşte bu olay Süreka bin Malik olayı bütün muhalifler, bütün müfessirlerde bulunmaktadır. Fakat bu iki olay bir kişide bahsedilemez ve bu olayla ilgili olmadığı göstermektedir. Onun söylediğim gibi hiçbir gücü yoktu ve makamı bile yoktu Mekke'nin liderleri arasında onu destekleyecek. Bu kişi Mekke'nin dışındaki bir kabileye ait idi. Mekke'ye ait değildi. İşte bu da bize göstermektedir ki şeytan kelimesi burada insanlar için bile kullanılır ve biz bunun tercümesini böyle yaptığımızda diğer Müslümanlar biz sadece anlamı geliştiriyoruz ve şeytanın imajını ortaya koymak istemiyoruz zannederler. Fakat şimdi gördüğünüz gibi diyor huzur, bu sadece şeytanın kendisi değil, aynı şeytan Adem'in zamanındaki olan şeytan bile aynı şeytandı. Bu böyle bir şeytan bu tip şeyleri söyleyemez. Ve İnna cârilukum, ben her zaman sizinle beraberim diyemez. İki ordu birbirleriyle karşı karşıya geldiklerinde huzur mutbit kelimesi değil, mudbir kelimesidir diyor huzur. Orada bu yazıda bir düzeltme yapıyor huzur. Nakasa ala kabayti, kendi sırtlarını döner ve benimle hiçbir sizinle alakam yoktur der. Ben sizin görmediklerinizi görmekteyim. Ben Allah-u Teala'dan korkarım. Vallahu şedidul ikab. Allah'ın azabı pek şiddetli olur. Şeytan nasıl ben Allah-u Teala'dan korkuyorum diyebilir ve ben tövbe ediyorum nasıl diyebilir? Bütün orduyu kışkırttıktan sonra sırtına dönmesi. Burada aşikar olan şey şeytanın Mekke'nin lideri olan bir kişidir. Büyük bir kişidir. Belki de bu başka bir kişi olabilir ve Süraka olmayabilir, başka bir kişi olabilir. Çok zeki olan başka bir lider daha vardı. Belki de bu onunla ilgili olarak Tütü olduğunu ve gidin Müslümanların ordusunu bakın araştırın denilmiştir. Ona gidin bakın bakalım bize bilgi getirin Müslüman ordusuyla ilgili olarak demişlerdi. Onlar bakalım kaç kişidirler. Bu savaşın sonucu ne olabilir? Oraya Müslümanların yanına gitmiş gizlenerek onların sayılarını saymış ve hemen hemen sayılarını çok zayıf insanlardır. Bazıları da yaşlı ve hiç ellerinde aletleri yok. Birçoğu yaya olarak gitmektedirler der. Ve onlar yenilecektir. Siz de zafere ulaşacaksınız derler. Bu nasıl olabilir? Bu hikaye bize bildirmektedir ki bunun sonucunda bunun tam sonucu ters idi. Buna verilen cevap makul idi. Orada 3000 kişi gördüm. Hepsi ölüydü. Hiçbir kişi ölülere karşı zafere ulaşamaz. Bu olağanüstü bir psikolojik bir noktadır. Bu insanlar ölme amacıyla gelenler ve Allah-u Teala'nın rızası için gelenler hiçbir zaman kaçmayacaklardır. Siz açgözlülüğü bu hayatı sevmektesiniz. Bu hayatı seven kişinin gücü olmaz. İşte bu olay çok daha fazla daha nedeni olan bir olaydır. Aynı kişinin kötü niyetle vardır.
Fakat Müslümanların kararlılıklarını gördüklerinde, Müslümanların yüzünde kararlılığı gördüğünde sırtını dönüp gitmiş ve bununla ilgili olarak Mekkeli liderlerden birisidir. Ordunun başında olan birisidir. Fakat Süraka olmayabilir. İnna Kafullah, buradan Allah-u Teala'dan korkarım demesinden buradan anlaşılmaktadır. İz yekulul münafikune vellezine fi kulubihim merdun, hani münafıklar ve kalplerinde hastalık olanlar, doğrusu şu Müslümanları dinleri şımartmıştır diyorlardı. Arraha ilahi zinetu ve men yetevekkella alallahi fe innallahi azizun hakim. Allah'a güvenen kimse onun her şeyden üstün ve hikmet sahibi olduğunu hemen anlar. Garra konusu diğerleriyle ilgilidir diyor huzur. Bunların düşüncelerine göre bu ordular, Müslüman ordularında hiçbir zayıflık yoktur ve güç birliği vardır onlarda. Verra bu gurur ve kibirlik veya kandırma olayı vardır. Çünkü her iki ifade de doğrudur. Düşmanlar Müslümanların şımardığını sanki düşünürler. Fakat Allah-u Teala bize, Allah-u Teala'ya güvenenlerin bu karakteri vardır. فَاِنَّ اللّٰهَ azizül hakim. Allah-u Teala hiç şüphesiz bütün aziz demek büyük demek, hikmet sahibi demektir. Bütün hikmet sahiplerinden daha da önce de bildiğimiz gibi nasıl Allah-u Teala o hikmet sahiplerine yardım etmektedir. Velev tera iz yeteveffellezine keferu ul melaiketu yedribune ve vücuhahum, melekler kafirlerin canlarını alırken bir görsen yüzlerine ve sırtlarına vura vura ve edbarahum ve zuku azaben harik, yakıcı azabı tadın derler. Sanki anlamında vardır. Sanki anlamı olmamasına rağmen meleklerin dediği nedir? Bu vezuku azabel harik, yakıcı azabı tadın derler melekler. Yezburune vecuhukum ve azbarahum, o yüzlerine ve sırtlarına vururlar melekler. Huzur, bunun anlamının ne demek olduğunu bana kim söyleyebilir diyor huzur. Ölüm esnasında ceza için seçilenler, onları ölüm anında melekler onların sırtlarına, yüzlerine vururlar. Huzur, sanki bu Eşref Bey bir şey biliyor gibi görünüyor diyor. Vücuhumun anlamı onların liderleri demektir. Huzur, liderlerini mi vuruyorlar diyor. O ölmektedir. Melekler liderleri mi dövmektedir diyor huzur. Ölmekte. Ölen kişi başka, vurulan kişi başkadır. Bu böyle olamaz diyor huzur.
यतवफ़्फ़ुल्लज़ीना कफ़रू, यहाँ तो सरदार मुराद नहीं कफ़रू। Buradaki liderlerden bahsedilmez diyor huzur. Vücuhahum ve adbarahum. क्योंकि और कोई है किसी को ज़हन? हाँ मर रहे होते हैं तो उनको ये दिखाते हैं कि उनकी पीछे Bu cevap, काम हुई है और आगे की भी। onların geçmiş hayatları çok kötüydü. Şimdi bu ceza ile yüz yüze gelmektedirler. Bu kendi amellerinin sonucu. Evet, bu güzel bir sorudur diyor huzur. Bu sorunun cevabı buna yakındır diyor huzur. Bu onları yüzünden, sırtından vuruyor demek değildir. Vücuhahum demek के सामने हो, sizin önünüzde olan bir şey demektir. पीछे जो पुष्ट पनाह Adbarahum ise sizi destekleyen veya arkanızda bırakılan demektir. उनको Arkanızda bırakılan hayat demektir. पैदा होती है बड़ी Onlar o anda pişman olacaklardır. Arkada bıraktıkları उनके लिए सजा बन bir nevi ceza olacaktır onlar için. और जो Üzücü olacaktır. Önlerinde gördükleri onlar için çok acı olacaktır. Arkadakileri bıraktıkları da önlerinde bulacakları da. वो अपने आंखों Vazukan azabı harıkla beraberdir. यहाँ जो जलन Onlar ateşin azabını görmekteler ve ayrıca kıskançlıktan जो तुम पीछे छोड़ yanmaları da, ayrıca bu yanan ateşi cezayı tadın bakalım. मौत के वक्त Arkanızda bıraktıklarından pişman olmaktadırlar ve çok pişman olarak önünde bıraktıkları ise Allah Teala'dan cezadır ve bunu da bilmektedirler ve artık yapacakları bir iyi amel olmadığını bilirler ve kaçacakları bir yer bile yoktur. İşte bu ceza orada başlamaktadır. Daha sonraki olarak ceza, ölümdeki huzursuzluk burada bahsedilmektedir. Sizin aklınızda, kalbinizde bu pişmanlık olacaktır ve onlara bu hatırlatmaktadır. Arkada ne bırakmışlardır, ne gelecekle ilgili olarak ne ümitleri varsa bu huzursuzluk onlara yakıcı bir azaptır. बिमा कद्दमत ऐदीकुम Zalike bima kaddemet बिमा कद्दमत eydiküm. ये वो कुछ है Bu azap ellerinizin geçmişte yaptığının sonucudur. देने लगेगा। Ne gönderiyorsanız bu elinizde, sizin önünüzdedir. अल्लाह अपने बंदों Ve ennallaha leyse bizallamin lil abid. Yoksa Allah kullarına asla zulmetmez. Müfessirler burada bu noktada zorluk içindedirler diyor huzur. को महसूस करते हैं और कई तजवीज़ें पेश Orada farklı açıklamaları ortaya koyarlar. Allah Teala zellam değildir. Yani çok zalim değildir. Zellam. और अबीद कहते हैं Rabib, ये zavallı insanlar, mütevazi insanlar, बिल्कुल वो जिनमें कुछ भी ना हो makamı olmayan, herhangi bir yeri olmayan kişilerdir. Huzur, Pencabi kelime de नमाना burada namana. पर ये लफ्ज़ नमाना यहाँ बहुत अच्छा टिकता है। Bu tamamen burada uygulanır diyor. Huzur, Allah Teala namana insanlara veya zayıf insanlara hiç zalim değildir. थोड़ा बहुत तो कर लेगा Bunlara daha aşırı değildir veya diğerlerine daha fazladır mı? Anlamı mı vardır? Hayır, buradaki anlamı o değildir. Olumsuzla kullanıldığında o Allah Teala का मतलब है adaletsiz, zalim değildir. Hiçbir zaman adaletsiz veya zalim değildir. Küçücük bir şekilde bile zalimlik yoktur. Zalimlik yapmaz. Bazı müfessirler ये नुक्ता भी निकाला है bu noktayı da göz önünde bulundurmuşlardır. Lel abib demek zavallı insanlar, mütevazi insanlar. ऐसी हालत Onların herhangi bir şey yoktur ellerinde. O zaman onlara kişi nasıl zalim olabilir? इसके बजमून Burada son derece zalim olmak buraya uymaz diyor huzur. काबिल कबूल सूरत पेश करते हैं मगर मेरे नज़दीक ये कतई बात है ये साबित Bunu açıklamaya çalışmaktadırlar. Benim için aşikardır diyor huzur. Olumsuz olduğunda शुदा तो
उसके मनफी माने में aşırılık olduğunda bunun negatif kelimesi aşırı anlamı da vardır. Anlam doğru değildir. Yani son derece zayıf insanlara zalim demek değildir. Anlamı doğru tercümesi o hiçbir zaman adaletsiz değildir zayıf kişilere, zayıflara. दाब कहते हैं तरीक़, उनके असलूब। दाब आले फ़िरौना, फ़िरौन की कौम के असलूब या उनके तरीक़ेकार की तरह Davranışlar veya insanların, Firavun'un insanların davranışları onlardan önceki insanlar kadar bi ali firavune vellezine min kablehim, bunların akıbeti de Firavun milleti ile daha öncekilerin akıbeti gibi olacaktır. Keferu bi ayatillahi fe ehazehumullahu bi zunubihim. Onların hepsi Allah'ın ayetlerini inkar ettiler. İnnallaha kaviyyun şedidül ikab. Allah da günahları yüzünden onları yakaladı. Şüphesiz Allah güçlüdür, ceza vermekte pek şiddetlidir. Burada konu onları reddetmelerinden dolayı cezalandırmak değildir. Kendi günahlarının sonucu olarak yapılan sonuçtur. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu konuyu Allah Teala'dan ceza ile açıklamış ve bunu bize açıklayarak bazen milletler çok günahkardır ve Allah Teala onları cezalandırmaz. Her günkü hayatlarında özgür gibi görünürler. Özgür haklara sahiptirler sanki. O ölümünden sonraki hayatta ayrı şeyler alırlar. Fakat peygamberler geldiğinde ve insanlar onu reddettiklerinde, ona karşı isyan ettiklerinde onları cezalandırır. Sadece onların reddedilmesi değil, o günahları onlara layık olur bu cezalara. Peygamberlerin reddedilmesi ceza, onların günahlarından dolayı cezalandırılmalarına layık olur. İşte bu konu diyor huzur. Burada bütün insan oğlunun tarihine uygulanır. Bu gerçekten her zamanda doğru görünür. Birçok sayısız milletler geçmiştir fakat hiç olmamıştır. Fakat bir peygamber geldiğinde hemen onu reddederler ve ondan sonra onların günahları onlara hakim olur. Onlara hiçbir zaman verilmez. Günahlarından dolayı kurtarılmaz. Fakat Allah Teala tarafından cezalandırılır. Bu çok geniş bir konudur diyor huzur. Buna insan oğlunun ırkının tarihine bakınız ve oradaki örnekleri bulacaksınız. Onların günahlarının sonucu Allah Teala onları cezalandıracaktır. Savaşlar faiz sistemi nedeniyle olur. Eğer faiz sistemi uzun zaman hakim olursa, bir peygamber Allah Teala tarafından geldiğinde o zamanda günahlar öyle bir noktaya gelir ki onlar cezaya layık olurlar. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinden sonra 2 Dünya Savaşı ortaya çıkmıştı ve 3. Dünya Savaşı dışında 3. Dünya Savaşı hazırlıkları yapılmaktadır. Eğer peygamber geldiğinde size uyarmışsa ve bu günahlar milletlere hakim olacaktır. Kadabi ale firavune vellezine min kablehim, bunların akıbeti de Firavun milleti ile daha öncekilerin akıbeti gibi olacaktır. Onlar yakalandıklarında peygamberleri reddettiklerinden dolayı yakalanacaktır. Niçin bunlar peygamber zamanında yakalanırlar? Bunun arkasında ne neden vardır diyor. Bundaki hikmet, peygamber geldiği zamanda bu insanlar artık kendi günahlarının sonuna varmışlardır. O peygamber onları
kurtarmaya gelmiştir. Onları mahvetmeye değildir. Onun sesini reddetmek ve onu dinlememek öylesine bir şeydir ki kişi चट्टान के किनारे पर खड़ा हो गिरने के लिए bütün bir uçurumun kenarına geldiğinde onu çağırdığınızda o durmaz ve hala ileriye gider. İşte ileriye gittiğinde hiçbir zaman o kıyıda bile duramaz. O zaman आवाज देने kim suçlanacaktır? Onu çağıran mı yoksa bu çukurdan veya uçurumun kenarından düşen midir? Suçlu o çağrıyı reddettiğinden dolayı cezaya çarpılacaktır. Bu ceza öyle gökten inmiş bir ceza değildir. Onun cezası kendi elindendir. के सामान उसने खुद किए थे अपने लिए Kendisinin tahribatı ये है मजबूर bu edindiği hayat veya işlediği günahlardan dolayıdır. नेमतन अन्नमहा अला कौमिन Zalike bi ennallâhe lem yeku mugayyiran ni'meten ename हाथों तब्दील en'ameha ala kavmim. तब्दील होने देता है Bu da Allah'ın her ne zaman bir millete bir nimet ihsan ettiyse onlar kendilerini değiştirmedikçe जब उनके दिलों की नीयतें बिगड़ जाती हैं onların niyetleri yanlış gittiğinde ve bu nimetleri yanlışça kullandıklarında Allah Teala onların bu nimetleri alır değiştirir बकदर तब्दीली ve bu एक मुगय्यरन नेमत के लिए इस्तेमाल kalplerinin değişmesiyle ilgilidir. Mugayyiren kelimesi nimeten o nimetlerini değiştirmez. तब्दील कर देना Nimetleri felakete çevirmek जो नेमत से नाशुक्री के नतीजे şükre दिल में पैदा insanların kalplerindeki şükürsüzlükle ilgilidir. Eğer kalpler yanlış ise bu nimetler de geriye gider. समीउन अलीम Ve ennallâhe semî'ül alim. के बावजूद Allah da o nimetleri değiştirmelerinden ileri gelir. Allah en iyi işiten ve en iyi bilendir. Kalplerde dini bir değişiklik, ilahi değişiklikler olursa ve kalpler Allah Teala'dan bir yardım isterse onlar kurtulacaktır. Aynı ayet-i kerime tekrar edilmiştir. कज़ाब आल फ़िरौन वल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम Kadabe ali Firavune vellezine min kablihim. Bunların akıbeti de Firavun milleti ile daha öncekilerin akıbeti gibidir. Yani 53. ayet-i kerime Enfal suresi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki insanlar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in milleti ne hitap edilmektedir? जुनूब हैं उनके गुनाह पहले ही तैयार थे उनको हलाक Keferu bi ayatillahi fe ehazahumullahu bi zunubihim. Onların hepsi Allah'ın ayetlerini inkar ettiler. की जरूरत नहीं थी Bu वअग़रक़ना आला फ़िरऔन वकुल्लुन innallaha kaviyyun şedidul ikab. को गरक कर दिया वकुल्लुन कानु ज़ालिमीन और हर एक उनमें से 55. ayet-i kerime वो तमाम Kada bi ayati firavune vellezine min kablihim kezzebu bi ayati rabbihim fe ahlaknahum bi zunubihim ve agraqna ala firavune ve kullu kanu zalimin. Ey inkar edenler, sizin akıbetiniz de Firavun milletiyle daha öncekilerin akıbeti gibi olacaktır. Onlar da Rablerinin ayetlerini yalanladılar. Biz de bu günahları yüzünden onları helak ettik. Firavun milletini de suda boğduk. Bunların hepsi de zalimdirler. Huzur burada açıklama yaparak Firavun milletinin kalplerindeki bu günahkarlıklarından dolayı ancak o içlerini deki kalplerini değiştirmedikçe dış aleme karşı değiştirmedikçe günahlarınızın içinde boğuluyorsunuz ve öyle bir makama vardınız ki artık sizin kapasiteniz yaşamak kapasiteniz yoktur. Nuh Aleyhisselam zamanındaki फिर हकीकत नूह की कौम का नक्शा है जो खींचा गया है
sel zamanında, Firavun zamanındaki, Nuh Aleyhisselam zamanındaki sel zamanında nasıl günahkarlar boğulmuşsa, işte cezalar sizin üzerinizden gelecektir ve Allah Teala'nın cezası onları cezalandıracaktır. Cezalar iki türlüdür. Bunlardan bir tanesi uyarılardan sonra gelen cezadır. Bazı cezalar hiç uyarı olmadan gelir. Fakat günahlar artık son haddine geldiğinde ve insanlar kendileri ölürler. Uyarı bize açıkça göstermektedir ki o Allah-u Teala'dan uyarıyı almıştır. Hiçbir felsefeci bunları açıklayamaz veya bunlar çok önemlidir diyor huzur. Onun içindir ki siz peygamberi artık tanıyınız. Peygamberle felsefeciyi tanıyabilirsiniz. Nuh Aleyhisselam zamanında ne olmuştu? Eğer düşünürsek bu insanlar ölmeye layık mıydı? Onların davranışları öyleydi ki artık hayatta kalmaya layık değillerdi onlar. Bu olaydan sonra hiçbir felsefeci bu sonuca gelememişti. Bu insanlar artık öyle bir duruma gelmişlerdi ki, öyle bir yere gelmişlerdi ki kelimesel olarak, fiziki olarak boğulmuşlardı sanki. Bunun anlamı neydi? Hiçbir felsefeci bunu bilemezdi. Yani bu insanlar artık yaşamaya layık değillerdir ve bunlar artık mahvolacaklardır dememişlerdi. Nuh Aleyhisselam zamanında bunlar açıklanmıştı ve sadece peygamberler bunu anlayabilir. Bu kendi günahlarının sonucuydu. Yoksa alelade bir kişi bu sonucu çıkartamaz. Fakat bu insanlar öylesine aşırılığa gittiler ki yakında tahrip olacaklardır diyebilir. Onların davranışları öylesine, hayatları öylesineydi ki onlar artık tahribatın sonuna gelmişlerdi. Tahrip olmanın etiğine gelmişlerdi. Pompei'de, İtalya'da bildiğiniz gibi burada zelzele olayı da olmuştu. Hiç kimse düşünemiyordu bile yeryüzünde lavalar gelip de onları kaplayacaklarını ve yok olacaklarını bilmiyorlardı, bu lavaların onları kapayacağını. Şimdi insanlar yazmaktadırlar, bu milletler kendi günahkarlarının sonucuna öyle her türlü günah orada vardı ve bu günahlar bugünlerde bile yapılmaktadır. Bu millette de işte o zamanki milletlerde vardı. Belki de onlarda da belki de bir peygamber gelmiş olabilir. Eğer bir peygamber onlara gelmiş ise ve uyarmışsa ve bu olayla onları uyarmışsa belki de onlara söylemiştir ve siz çok tahribata sonucuna geldiniz diyebilmiştir. İşte bu açıdan diyor huzur, eğer bu Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın önceden verdiği haberleri anlarsak, bazı insanlar doğal afetlerle Allah-u Teala'nın cezasını ayırt edememektedirler. Eğer insanlar Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yeryüzünde zelzeleler olacak dediğinde insanlar zelzeleler olmuştur. Fakat Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bize gösterdiği manzarada hiçbir bu dünyanın felsefecisi bunu daha önceden belirtemez veya hiçbir zaman onlar tahrip olacaktır bu şekilde dememiştir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize 3 şey söylemiştir. Bunlardan bir tanesi keştiye çeltiye tahiye huştiye. Bu deniz savaşlarıyla ilgilidir. Bu nedenle en güzel bir manzarayı ortaya koymuştur bizim için. Dünya savaşlarında hiçbir şekilde savaşta deniz gücü kullanılmamıştı. İkincisi olarak yeryüzüne ateş düşecektir. Bu zaman daha henüz uçakların bile keşfedilmemiş olduğu bir dönemdi. 1901-1905 yılları arasında
ateş gökten yağmur gibi inecek demişti. Uçak bulunduğunda çok zayıftı ve o zaman hatta bunu bulan kişi veya ülke nerede bulunmuşsa onların hiç düşünemiyorlardı bile ki bu Bright kardeşlerin gökten ateşi yağdıracağını düşünmemişlerdi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ateş gökten yağacak diyordu ve ondan sonra Allah-u Teala'nın bana gösterdiği ceza göstermektedir ki bölüm bölüm alan alan herhangi bir hayat kalmayacaktır. Bu atom savaşı olmaksızın mümkün olamaz diyoruz. Sonuç olarak çıkarttığımız şey Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği çıkarttığı sonuç herhangi bir kişinin gücün elindeki güçte olamaz. Bu doğal faktörler cezadır. Bazen Allah-u Teala da gösterir bu cezayı. Bazen bu günahlar öylesine birikir ki millet bunun sonucu tahrip olur. Her durumda ceza günahlardan dolayıdır ve Peygamber bunları herhangi bir felsefecinin veya başka birinin elinde olmayan güçleri gösterir. Bunun nedeni dünya bu kişinin Allah-u Teala'dan geldiğini bilir. Dördüncüsü ise o zamanda hiç kimse Rusya'nın çarı en kötü durumda olacaktır. Rus çarı büyük bir imparator idi ve İngiltere'den sonra herhangi bir krallık var ise onun etkisi bütün dünyanın yarısı kadardı ve ona çok saygı gösterirlerdi. İngiliz hükümeti Rus çarına çok hürmet ederdi. İşte Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde, önceden haber verdiğinde o çok yüce bir çar bile. Pi kelimesi bu çok tuhaf bir kelimedir diyor huzur. Bu önceden verilen haberdi. Eğer çar o zaman orada hayatta ise o paramparça olacak ve fakir olacaktır diyordu. Bu savaşların sonucuydu. Birçok milletlerin durumu değişmemiş ve bunlardan dolayı ceza gelmemiş ama fakat doğa kanunları bu cezanın gelmesi için çalışmaktadır diyor huzur. Çünkü bu Allah-u Teala'nın kaderidir. Eğer siz bunu anlarsanız o zaman doğal kanunları anlamış olacaksınız. Bunların ilişkileri, ceza ilişkileri Allah-u Teala'dandır. Allah-u Teala bu iki şeyi birbirine bağlamıştır ve o bunları Firavun'un milletine de söylemiştir. Eğer tarihi okursanız o zaman bu milletlere neler olduğunu anlarsınız. Firavun çok büyük bir kraldı. Büyük bir krallığı vardı ve o tarih bunu göstermekteydi. Sonra nasıl cezalandırıldılar? Uyarıcılar kimdi onlara gelen? İşte bundan dolayıdır ki ben bunu detaylı olarak açıklamaktayım diyor huzur. Bu iki referans önemlidir. Örneğin bir Firavun vardı. Bildiğim kadarıyla o Allah-u Teala'nın varlığına inanmıştı. Tek olduğuna inanmıştı. O kendi milletini uyarmıştı. Ve bütün putları kırmıştı. Bunu böyle ortaya koyduğunda sadece tek bir tanrı olduğunu
निज़ाम ve tek bir Tanrı'ya inanmaktaydı. वार्निंग्स वहाँ भी आई। Bu uyarıcı oradaydı. वार्निंग्स के बाद जब तवज्जो नहीं की गई तो Bu सजाएं भी मिली। uyarıcı geldikten sonra कबले हिम buna uymayanlar cezalandırıldı. Min kablihim demek उसकी तरफ तवज्जो दिलाई, Firavun'un जो अभी तक हमें मालूम नहीं। geçmiş dönemiyle ilgili यानी जिस वक्त कुरान करीम की ये आयत नाजिल हो रही थी, bu ayet-i kerimeler nazil olduğunda नूह की तारीख तो थी, Nuh'un tarihi लेकिन फिरौन के हवाले vellezine min kablihim नूह कहा तो जा सकता है कि शामिल हैं, लेकिन फिरौन की Firavun'dan önceki milletler बात जो उससे पहले गुजर चुके थे उनकी तरफ इशारा मिलता है। insanların tarihini veya geçmiş Firavunların tarihini bilmiyorlardı. Ben Ahmedi इजिप्टोलॉजी के लिए या araştırmacılara उस तारीख bununla ilgili olarak वहाँ लाख Egiptolojinin yardımıyla bulun dedim onlara. कई जगह उभरते हुए दिखाई देंगे। Bazı krallar vardı. Allah Teala'nın birliğine inananlar ये सिलसिला मुंतज़िम ve milletler onu reddetmişlerdi. Bundan dolayı cezalandırılmışlardı. इससे पहले आज़ी तौर पर सजाएं मिलती Musa Aleyhisselam'dan önce वाक़या के बाद फिर जो cezaları tamamlanmamıştı. Belli dönemler halinde cezalandırılmışlar ve daha sonra tamamen yok olup ortadan kaldırılmışlardı. कानून वाले जितने भी Ve kullen kavmen salimin, bunlardan hepsi günahkardı ve birbirleri ardına yok oldular. Onlar haksız yere adaletsiz yapıyorlardı गरीबों पर और बेकसों पर ve zavallı insanlara zalimce davranıyorlardı. जवाब इंदल्लाह अल्लज़ीना कफरू यकीनन İnne şerrat davabi indallahillezine keferu fehum la yu'minun. Yaratık kelimesi Allah Teala'ya göre onu yaşayan insanlardır. İnne şerrat davabi indallahi, şüphesiz Allah'ın ayetlerini inkar edip ona inanmayanlar ise Allah katında hayvanlardan da beterdir. Fehum la yu'minun, onlar inanmamaktadırlar. Kendi reddetmelerinde kararlıdırlar. Bunlar en kötü insanlardır. Siz burada görmektesiniz ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem इसका लाज़िमन ताल्लुक इस आयत से है। ve şerrü men tahtes sema, bunlar en kötü insanlar, bu gökyüzü altında en kötü yaratıklar olacaklardır. Bir tefsirden anladığımıza göre bu insanlarla ilgili olarak onlar en kötü insanlar olacaktır. Bunlar peygamberleri reddedenler ve onlar kendi reddetmelerinde hiçbir şekilde inanmayacağız demişlerdir onlar. Böyle Müslüman milletler var olmaktadır. Eğer hiçbir peygamber gelmeyecekse onlar kimi reddedecektir o zaman? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize bildirdiğine göre bu Müslüman din bilginleri en kötü insanlar olacaktır. O gelecekle ilgili olarak bize bilgi vermektedir. Eğer peygamber gelmeyecekse o zaman kimi reddedeceklerdir onlar? Bu hayat kendi kendine, eğer bir kişi ölü ise hiçbir zaman bunu değiştiremezsiniz. Bu da göstermektedir ki bir kişiyi reddetme şansı olacaktır. Gelecekte bir kişiyi reddetmediği sürece şerri tavap olmayacaklardır. İşte Kur'an-ı Kerim de bize bunu bildirmektedir. Siz ne yaparsanız yapın, biz inanmayacağız derler. اَلَّذ۪ينَ أَحَدَّ مِنْهُمْ ثُمَّ يَنْقُثُونَ أَحْدَهُمْ فِي كُلِّ مَرَّةٍ وَهُمْ لَا يَتَّقُونَ. Kendileriyle sözleşme yaptığın kimseler her defasında sözleşmeleri bozanlardır. Allah'tan hiç sakınmazlar. Bu şimdiki zamanla ilgilidir.
फिर वो अहद को तोड़ते चले जाते हैं, फी कुल्ले मरतन, हर बार तोड़ देते हैं। वहुम ला यत्तकून, और वो तकवा इख्तियार नहीं करते। ये बज़ाहिर नहीं, वाक़अतन उस ज़माने की तरफ इंसराफ भी है और आइंदा ज़माने Savaşta onları ele geçirirsen arkalarındaki कौन होंगे darmadağın et ki bunlardan ibret alsınlar. Bu yaratıklar kimlerdir? Bunların alışkanlıkları ne olacaktır? करेंगे, हम नहीं मानेंगे। Onlar gerçeği reddedeceklerdir ve kendi redlerinde उन्होंने kendi sözlerini yerine getirmeyeceklerdir ve onların कुरान के जरिए तेरे हाथ पर बैत की है, वो हर अहद को तोड़ने वाले लोग हैं। झूठे sizdeki her türlü sözleşmelerinde yalancı olacaklardır, dürüst olmayacaklardır और वो ve तकवा kendi sözlerini yerine getirmeyeceklerdir ve Allah-u Teala'dan korkmayacaklardır ईमान लाएंगे ve inanmayacaklardır. Ne korkacaklardır ne de Allah-u Teala'dan लोग हों और हर korkacaklardır. Onların yaratılışında Allah-u Teala'dan korku olmayacaktır. इम्मा तस्कफन्नहुम फिल अर्द। فَاِنَّ تَسْتَفِنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ इसलिए असूली बातें बयान फरमाने के बाद Burada prensiplerden sonra मुझसे टक्कर लो ऐसे लोगों से तो क्या bize इम्मा bu insanlarla savaşta karşılaştıklarınızda, लड़ाई में उनसे मुतसादिम हो onlarla yüz yüze geldiğinizde savaşta फशर्रिद बिहिम मन فَشَرِّدْ بِهِمْ مَنْ के خَلْفَهُمْ जरिए जो उनके पीछे हैं Savaşta onları ele geçirirseniz arkalarındakileri de darmadağın edin ki शायद कि वो नसीहत पर। bundan ibret alsınlar. अब ये बहुत ही खूबसूरत Bu ताल्लुक bir evvelki konuyla bağlantılıdır diyor huzur. Onların liderleri उन्होंने तो ईमान ला veya önemli kişileri उनके मुतालिक inanmayacaklardır. Allah Teala अहद किए बैठे हैं कि हमने ईमान bu भी işte जाना और अहद चिकन और गंदे लोग हैं, तकवा भी इख्तियार kendi sözlerini yerine getirmeyen insanlardır. Onlara öylesine vurun, dövün ki जो उनके पिछले onları takip eden insanlar korksunlar ve onların kötü sonlarını görsünler ve onların arkasındakiler bile ümitsizliğe kapılsınlar. हो सकते हैं जो नसीहत Aralarında bile और हदायत पा जाए। ders alanlar olacaktır. İşte böylece साहिकुम तस्हीका वाली Sahikum Tesika मैंने ही इस duası aynen bu ayet-i kerimenin talimatıyladır ve buna hiçbir itiraz yoktur. हमारी लड़ाई तो दुआ के जरिए है। Bu savaş dua ile olacaktır. Bu direkt bir savaş değildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göre vaat edilen Mesih Aleyhisselatü ile ilgili Mesih Allah-u Teala ona emir verecektir ve dua ile savaşın diyecektir ve gücü olmayacaktır silahla savaşmaya, ancak dua ile savaşın diyecektir. कि दुआ की जाए। Biz dua edelim ki खड़े हो गए हैं kötü insanları liderliğini yapan, milletlerin liderliğini yapanlar hiçbir şeyden korkmamaktadırlar ve milletlerde korkusuzluk yaratmaktadır. लाल्लहुम Eğer onları tahrip ederseniz onları takip edenler bile tahrip olacaklardır. Ye'ellekum, onların bile düşünme, और वो नसीहत पर onlardan bile ders alacaklardır bu davranışlardan. इनका भी वक्त खत्म होता होगा। Huzur, şimdi इन मानों में zamanımız sona erdi. राह करने Allah को Teala अल्लाह ताला सलब कर ले, onların ऐसी मार insanları yanlış işe götüren güçlerini bile Allah Teala tahrip edecektir. Eğer onlar tahrip olursa o zaman bu insanlar hidayete götürmeye layık olmayan kimselerdir. Onların liderleri bile yakalanacak ve cezalandırılacak ve Ahmediyet inşallah genel olarak yayılacaktır diyoruz.